Today's topic, we wan talk about how you go fit take correct that saggy breast. People wey dey Italy, wey be say dem even dey born for hospital, doctor dey even dey refer this one to them. Una take know say. So na him. To Drink with Lady T. Today's topic, we wan talk about how you go fit take correct that saggy breast. Today's topic, so let me drop this for now. So, my people, welcome to this channel. I welcome you. Thank you all for joining. Thank you so much. And our today's topic, we want to talk about how to use this and this to control that saggy breast. Very, very important. And other things to do too, in case maybe you get, you know, apart from say saggy breast, especially this first step wey I wan take so, e dey important for all women, very important. Apart from saggy, e also dey very important for women. So today's topic na for women. Please, my ladies, una share this video, share it to other people so that they will know what to do, they will learn from this video. Thank you so much for joining. I'm your sister, I'm your friend, I'm your girl, I'm your pikin. Anyone you call me, I dey there for you. True Dreams, Bright Life with Lady T. We dey talk about dream for this our channel. We still dey talk about other things. We dey talk about stories too. We get many plenty things wey be say we dey do for this our channel. So please share and put love for your sister. Thank you, thank you, thank you, thank you. Put love for your sister. Make fuel no finish. Thank you all for joining. Thank you so much, and share this video. Very, very important. So today, we wan talk about saggy breast. You know, we women, we were born in different way. So everybody breast no be the same, but breast na the part of our body wey dey very, very important. But some women dey ignore that part because na wetin dem fit wear bra, wear shirt cover, nobody know how that place be. Yes, na truth. We dey mostly dey take care of our face, to use the best makeup, to use the best cleanser, and also we dey take care of our tummy because we no want make our tummy look big, make people no come dey laugh us. We want make our tummy flat, maybe say e gum our waist so that any cloth we wear, e go fit us. That one still dey okay too. But make we no dey forget our breast. Many women, we dey forget about that part of our breast. Our breast na still part of our life. We go live long o, we no go live long o. Part of our breast na important thing for our body. So that's why I dey bring this topic dey come today. And you know, we women get different kind of breast. We get the orange breast, we get the banana breast, the plantain own e still dey. The orange own na be that one wey dey round, go just gum your chest, e no dey fall. Even if say you born 20 children, as e be, even if say you don old, na so e go be. But that one no common, na few people na get am. We still get the one of banana wey be say e dey fall, but no be like that, e still dey okay. Then the plantain own, that one na be that one wey dey come reach lap. Even if say you still wear brassiere, e go still go reach that lap. So na the type be that. And you know, we women, no be we dey decide this our breast of a thing. No be wetin we fit decide say I want this type, I want that type. If God permit us to decide, we all know the way we decide now. Like me, I know the way I will go for. You understand? I'm not saying my own is bad. My own is not bad anyway. So no be wetin you choose, na wetin God choose to give you, and you go accept am. Some people own dey small, while some people own dey over big, so tey dem even go comot for inside. Some people own dey small, dem go do surgery, still put join. So na so e dey be. But anyway, why we dey do this topic today na to teach us on how we go take correct that saggy breast with this olive oil and this egg, especially this olive oil, very important, very, very important, you know. And wetin we go dey eat wey be say e go still make your breast dey, e no just be like slippers, e no make faga faga, e go just still get that weight, you know, even if say you no fat, but you still gain your body back, your breast back, you understand? So Na very simple thing, very simple wey be say you go just dey do am. You know, e cost nothing. This olive oil, e no dey cost nothing for supermarket. It depends on the price. Although 10 euro own dey, 8 euro own dey, but the lowest you go see for 3 euro e dey. If you even buy that small bottle of 2 euro plus, you go use am, use am for more than a year sef. So you see am say e no cost. We all know say egg na wetin no still cost, na wetin we fit still avoid. So that's why I say na very, very easy thing. But if you fit dey remember, dey do this thing two times a week or once a week, e go also help you a lot. And if you dey use this, if you dey do this thing, now you fit take detect some kind things for your breast. Because in short, make I first do am before we talk about that one. So for instance now, if you wan use this thing for your breast, this remedy for your breast, you see this egg, you kill am. You see am, you just take this side, this white part of it. You see am, the white part. Oh, this camera no dey show well. I no know how I wan take position am. Na the white part be this. Na the white part anyway. Then you see this olive oil, you take am, you just put small, you know, just put small. That one is okay. Then you mix am together. But sometimes if you no get egg and you really wan do am, you can do am without egg, eh? E still dey okay. You can do am without egg, e dey okay. You see am, you mix it together, e come be like juice. Oh, this thing, I hope e dey show, my people. You see am, you mix it together, no put anything again, just mix it like this. Make sure you mix am well. E come be like juice. So by the time you don mix am like this, then you take small. Na my hand I'll use now. I no fit use, una understand. So you just take and rub your breast, you understand? If you dey rub am for your breast, you go dey raise am, you know, you dey raise am go up. E go help you a lot. You go dey raise am go up and dey do like say you dey massage am small small. You go dey raise am go up, dey do like say you dey, you understand the way I dey do am so? Like say you dey massage am, you go dey raise am go up, dey do like say you dey massage am. If e no still dey enough, you take again, you just dey do am as if say you dey massage am, dey do am go up, dey do am go up. Then you leave am for like 5 minutes. The time wey you take do this thing na the time wey you know say you take go baff. Maybe you know say you wan baff, like 5 minutes to when you wan baff, na you take do am. Then you wait for like 5 minutes. So after that 5 minutes, then you just go baff everything, throw away, you clean your body. Chikina, e no dey take time. Just that 5 minutes, just do am two times, three times a week. Or if you be the working type, once a week is very good. Just massage am like this, as I just do am so. Rub am, use am dey touch am whether e get any seed. Na there many women dey make mistake. Sometimes their this thing go get seed, dem no dey know until the thing don dey pain dem before the seed come dey big, come dey pain dem, before dem come know say, "Ah, wetin dey this place so?" So if you just know, if you dey use this thing, if the seed just dey come, e just small, you yourself go know say no be so your body be, say seed don dey dey somewhere. You rush go see your doctor. Make sure say you go for X-ray. Make sure say you go check am. If you dey Italy, ecografia. Make sure say you do am to know where that seed from come and how e go take go. Follow am, no just sleep. Dem tell you say na nothing, no say na nothing o. If the hospital tell you say na nothing, go private. You understand? Say na nothing, e go comot, go private. If na nothing, e go comot, you go private, dem still tell you. It's more better to be on the safe side, because sometimes nobody is perfect, dem dey make mistake too. So make sure say you go check up. If dem tell you say nothing, go private, go still check am again. And by the time you dey check am like this, especially where you go put your eye down well well, Now when e be say you do this thing after your period, after some days after your period, when you don see your flower finish, na you take do this one, and you come notice that this thing for there, quick quick see your doctor. Very, very important. E go help the breast to get weight. E go help the breast to dey stand. If you continue to do am before 2 years, you go see say the breast don dey get different shape. No be wetin dey do magic o, say maybe if you all do am one, two times, the thing don stand. No, e no fit possible like that. Na something wey be say e dey take time. If you continue to dey do am before 2 years, you go see am say the thing don dey lift up. Una know say dem dey sell this cream wey dey lift breast up for pharmacy. Yes, dem dey sell am. Na all these things dem take dey do am, but dem go do am in a professional way. This one now na just quick remedy wey be say e go quick help you. You understand? E go lift am up. E go help you. You understand? And again, you try make you dey, if you be the type wey be say your own don already be like slippers finish, and you really wan work on am, because that place na another place wey be say men dey like, you know, may not because of that one say your husband will say, although even though say e still be like orange o, if man wan go outside, they still dey go outside, but still try to maintain am, you understand, so that if you still go there, you go know say na something na dey there, no matter how many children you don born, you understand. You still dey eat this thing, because some people, because of that breastfeeding, some people don breastfeed their baby for like a year, a year plus, and during that breastfeeding, they dey make mistake for another place again. That time wey dem come say they wan use coconut take wash am, they wan use otota take press am, make all the milk for come out when you take stop breastfeeding. You know say that time e dey really dey heavy for we women, and during that time e dey heavy, e dey even dey give headache and all that. You sef go tire. I go advise you not to take any, take, e get medicine wey doctor dey write sha, that one still good. You fit still take tachipirina wey be Panadol wey we know, that one still good. But no use hot water take press am. No use hot water. That one dem say you come use cloth, hot water come take dey do am, do am. You just dey finish the career of that breast. No just try am. No use hot water, no use coconut take wian wian. No, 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 no. E dey spoil am at all. E no need anything. All you need to do, once you just stop to dey breastfeed your baby, carry big towel, big towel, use am wrap am. Let the water dey pour on top of the towel. The water go dey pour by itself on top of the towel. No just press am, just leave am. The water go pour. When the water don pour finish, e dey take like 3 days, no be something of a day, you know. The water go pour by itself finish. Then before you come fit dey wear bra, because even that period you no fit wear bra. Then if you come after that 3 days, you don dey wear your bra, you come take that pad wey dem dey put, that small pad, you come put am before you wear bra, so that the remaining small small water wey remain go fit dey inside that pad. Then your body go free again. Just leave am, no press am, because na there many women for dey get am wrong. They go come dey wear am, dey press am. They don born one pikin, go be like say even grandmama wey don born finish own go better pass. You understand? All these things go help a lot. Na the mistake wey we dey make. Some people wey still born for house that time, they just still stop breast like this. Na so their mama say, "No, come make you come do am. If the water no comot, na sickness." E no dey be any sickness. Wetin you need to do, no stop the water make e no pour. No stop am. Let the water pour with that big towel. E go just dey pour. If e don pour finish, then you use that small pad and your bra. That is just okay. If you come dey feel headache, that normal headache wey you dey feel, you take your Panadol. Ladies wey never first born, una learn from people wey don born wey make mistake, because that place e matter a lot. Because if the place don make, especially people wey be say dem no kukuma just get am like that, if the place don turn to slippers, anything dem wear, the fitting no dey dey, you come go dey find this thing wey you come put. Now you see some people say dem wan go dey work on their this thing. And again, if you know say you still get that saggy breast and e make fala fala, this one go help you. This one we dey call am mozzarella for here. I no know wetin dem dey call am for the country wey una dey. I'll show una the paper now. I bring am come. Very nice. E go help you a lot. Me no dey too eat this thing, no. Because I wan do video now. Now see it, but I still dey eat am once, once. No be every time. For me, no, you don already big. You don go turn to another thing. But I no dey tell una because I don tell many people, they don do am, e really work for them, you understand? And many people wey be say their own, no, they no get, e really work for them. So no be say me, una know me now. I just dey eat this one now because of this video. I no dey eat am every time. I like to eat am, but I no dey eat am every time because I no wan make e big pass like this. This one na lot. And it was like the nice one on the paper. So if you dey Italy, you buy am dey eat. You see am, mozzarella. You fit check the name of your own for your country. Go see help you too. You go buy am for there. E dey everywhere. E dey all over the world. No, na only time I dey Nigeria, I never see this thing. But I dey see am for Europe. I never see this thing for Nigeria. True to God. And when I come Europe now, I see this mozzarella. Na milk they take dey do am, but I no know how they dey do am. Very sweet. Na Napoli no sweet pass. Na Napoli really get. I know say Italian, they get their this thing, but this one still sweet. I buy this one for supermarket. E get some wey dey be real. Wey they do today, today. That one dey sweet too. Go buy this mozzarella. You no need to do all this thing. If you dey eat this one, you no just get at all, at all. Dey eat this one with tomatoes. You put all those small, small tomatoes, eat am with am. E go help you robust am. E go help you robust am. You go still make am dey build, you understand? People wey dey Italy, wey be say they even dey born for hospital, doctor dey even dey refer this one to them. Una take know say. So na him. I no dey buy this thing too much because I like am well well. Me, I no come dey eat am every time. More no come back. I don already get am big. They don dey sell am for market. So when I go dey carry big this thing for. So na him. And please, this olive oil, even if say you no get egg, and this one be the main koko wey dey for inside. On normal ground, even though say you get big one like my own, e big like my own. On normal ground, use this thing once a week. Dey rub am before you baff. Very important. E go help you. E no dey cost. So I just wan say my break come tell una, my people. Obele go every week. This one now, we no dey talk say you wan make am robust, but e dey build am. E dey lift am up. But if you continue to dey do am maybe three times a week, before 2 years, you see say changes don dey. You still come tell me say, "Ah, changes dey since when you dey do am, changes don dey." But if you no still need that, say your own dey okay, say e just dey perfect, still use am. Why I say make you use am? Because of that seed. So that if that seed, God forbid bad thing, no be your portion, no be my portion, you see am, so that you fit use am, follow am, run go report for your doctor. If your doctor tell you say na nothing, na minor something, e no mean anything, you go still comot, go private. When private come tell you say na minor something, okay, you come wait. You understand? So very important, so that you go fit know that one, and to lift up this thing again. The one dem dey sell for pharmacy are very expensive. No be everybody go fit afford am. So this one na the cheap remedy wey be say na even work pass. My people, I no wan eat this mozzarella finish. I no your fit for wahala. The one I dey carry so. Yes, me. So thank you so much, my lovely people. Una help me share this video, like this video, like my page. We still dey on YouTube channel. Subscribe to us too. But na here we dey do live now. After I don make this video finish, I fit transfer am to my YouTube channel at any time. You understand? Very soon, the one still dey YouTube, I still dey transfer am come here small small. So make we use am dey do am like that. So I appreciate you guys. Thank you for watching. Please help me share this video, and I will see you on my next video. Bye bye. If there is anything that is bothering you, my friend, please say it so others will learn. Bring it to True Dreams with Lady T, and God will be your strength. Bring it to True Dreams.